ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯉꯥꯟ ꯇꯣꯡꯕ꯭ꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯀꯔꯨꯅꯥ ꯆꯅꯨ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯏꯕꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯦꯛꯇꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯕꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯏꯕꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯀꯧꯏꯗꯣ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯣ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ. ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯎꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯀꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯁꯤꯖꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯛ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯖꯔꯝꯗꯦ. ꯁꯤꯖꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯡꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯂꯛꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯖꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅꯤ. ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯦ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯔꯣꯟꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯄꯨꯔꯨꯝ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯗꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯖꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ. ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ.
mana yaningdabigi matau ka hena uludrabadi yararoi khanduna lona puram jat khirami IBI ga tanaraga sija sanahangi mayumda laktuna chen khinaba thorang pumba loire asum tawdana mathangi numitki ahing nongyaida IBI na sanaraga sija tombi konung adu thadoktuna sana jawbagi mayumda chen khirami sija tombi na he konungdagi thokhibaga mama maipakpi lemrena pau pumba tare masidagi maipakpina konungdagi mi thadoklaga thihanlami mabung sana jawbasu sawbana mana paiba yakhiramde machan nupibu phangnaba koithi thirami ningthaugi mina thige yauna thiraglabada phangdaba ngammoi kona thangda sanahan amadi lemren sija tombi makhoi anibu phaduna konungda puruklami matau asida maipakpi di sawbana loirami praja mayamgi mangda chang taba thabak tawi haiduna masidagi sanahanbu dandi piba oina konungi jail manungda thambi khirami aduga sija tombidi kamdauri konungi kanasu khangnadraba ka amada lotuna thamlami mapan thohalamde sijagi manai nupi ibe yaina tawraga sija tombigi nomagi chada yadraba polam kaya pirami matau asumna sija praja mayamna urakhidaba numit masing yamlakle kananasu hangatlaga sija tombi karaida leikhre haina hangba su ngamlamde matamgi matung ina akaw parei chanba miyoibani phana nuksina sonaram labasu akawba naiba miyoibana sija tombigi maramda kaunaragle karaida kadaina leikhrabano haina kananasu khangdana asum loikre sija tombigi langla langjin khangkhidre ningthau konung marai chaitharagle loikre matam adugi ningthau panba sasan hokre loire punmamak loisinkre namsinkre haiba aduni hojikti konung asi kananasu yengsiludre senarudre marak marakta yengbala pamiyoi khara tamak laklaga yengba natana thawoina senabinaba kanasu leitre haine konung asida nupi ama leibagi mongdi marak marakta thengnaba mi yawi chahi amagi manungda inga thagi nini panba numit khudingi khongji makholga loinana nupi amana jagoi sai haidana thengnaba mina pau tamnari konung asidabu changlurabadi ahal oigera angang oigera yumda halaklaga ahingda manglaknai ngangoidaba wahik wata kayasu sijinaduna joirol oina lonbagi matau kaya mayoknai hainai ariba konung asigi akoibada leiriba khundariba mipung khudimak ariba semjin bidraba konung asida changba kinarami maramadi konung ase haukraba chei kharagi mamangda thokhiba thodok kaya aduna maram oiraga tamnarakpa haibado oirami adubu khun asiga thangnana leiriba atopa khul aduda leiba ibomcha khamba amasung bijoi makhoi ahum yamna luna tinajaba marukni chahi su makhoi ahum hairap manana 24-25 ki changda ngaktani ngoksinabada mapalai baza nati amana tawsi hairakpada phat hek jai khatnadana hekta makhoi ahumado amana harsu amana hoi amana harsu amana yanarami asumna tawduna makhoi ahum asi loinariba kangbu amani makhoi ahum adu ayuki chak toklaga hek hek pothafam lekai pukri manak adugi lambina mapan oirap tawbaduda saba waiting set aduda phamlaga wathi ngangnari ibom chadi pukri da kumduna makhut adu kanna hamli tanja aduda makhoi ahumgi maraktagi khambana hari bijoy nang sutaune aina haise munna amukta khaloba thangnaba khunda thainagi konung ariba ma leibado khangidana ado thaina ekhoina khara anga oringai kanadi ekhoi pupu khoina changluno lai phataba ongnei haidana changlaktedana bijoyna amuk khumlei hoine madu handak marak amukana konung aduda lalaga chatpada nupi ama kari phamaga lei haibra lepaga lei haibra kaino thengnei ga su yamna hinabane bai pukrida makhut hamluba ibo chawadu makhoi anigi wari aduda yauslei hera madu fajanadi tamnai hairine thaina ekhoi ipu hoina su haibadadi jagoi sabi maharani ama thoi kaina harambani jumilale haibadudi thengnarudabanina ekhoinadi khangredo khambana mu makhatana khumlei adune aina sum ngasai dagi khalibase ekhoi hum amuktangdi yengthoknuba yaidana
haidi tamnarira natraga konung manungda kari aruba pot ka leiba jano haifet jengthoklusi sini aina khalise khambagi wafam aduda bijoy ga ibom chagadi wakhan munna khali aduga bijoy na amuk haidai hoine hana konung oiramini kai kaino kharaga leramdo malidro moina tamnai kaina hajilaga lona thamli jalo karigumba posa kharadi leramdo malida ai wakhaldadi ariba konung aduda makhoi ahumna khaliba wakhal sisu angakpani phatte tahoide haibasida wakhal lana khalaga atopa maikaida lana pukre makhoi ahumna adum oidunasu makhoi gi pandamdi konung asida tasengna makki tamnaribra asengba adumadi khangdokpa pami asini makhoi ahumna khaliba wakhal asi ibom chadi wangang lakti makok manungda konungda kamaina changsige kaina khalibra khangde tumina adum wakhal adu khanbagi mongda nontha duna lei asum tawdana makhoi ahum ariba konung manungda changlaga leige khalami mathangi numini makhoi ahumna walepnari yamdrabada numit tareni haibadi hapta ama konung asida changlaga leiba aduga kanamta kire haiduna chenba yaro haibo wafam asi makhoi ahumna launarami makhoi ahumsu hairibo wafam asida yanare yumgi ahalamanaga haibo wa takidre konung manungda changba asida makhoi ahumado lepna khirami makhoi ahumna hapta amada changadaba potchei yomba loire chana thangnaba acha thak kharasu konagadaba makhai yomsili konung adugi manak adaida dukan ama phami haibadi khangi aduna changdaba yadraba kharatamak yomsilami nungdairam tarakpa adaida makhoi ariba konung tamna lai khun adugi ayaba yaudana hekta changlubadu phajade khanduna makhoi ahum adu khundugi club ki member singa unaraba matungda wafum khara thamlami madugi matung langminariba nupa amana tamo ekhoi gise club ki member singna jabir oi haibadi khangje adubu konung asida tamnai haibasi amuktangdi yengthoke thidoke khanbagini lana lobino club ki secretary bisanna khumlai inaw singi wafam asi amaromda kaisu kaide thidokpa khangdokpa haibasidi tawbatabu mafam asida changbigi ayaba pibase ekhoisu hekta ngamloi mafam asida changkhraga khudong thiba nangloi haibasu ngamde thokani haibasu tamba ngamdre ko maram aduna amutang kupna khanagisi khambana phat khumlai tamo adugide ekhoi risk lawjarage sumna tangi hapta amatangi matam adu pibiyu sikhaktani ekhoina pamjariba khoina aranba tawgadubasu nate kayam sengbano haibadu yengthokningdana tawjabani mayamnasu yabiyu club ki member makhaisu wakhal munna khalaga hairi fare mafam asida changbada ekhoi club member khainasu mateng panglage asukuiba matam asi konung asidagi akiba thawdo kaya thengnarabasu masibu phahannabagi thawrangdi lokhatre fare nakhoina chongthora abanina ekhoinasu punna khusamnaraga hotnaminarasi asi hairaga makhoinasu ayaba pibadagi marup ahumdu konung manungduda leifam chafam phajaba semlaga ahingduma leinaba semsaba loire chakti nakpa hotel dagi ngasai kari karino chasilubade chaningre haiduna pothanare konung aduda hek changlakpaga marup ahumdu hainadaba ithil amadi faunaribani adubu nupani masidabu khangdoke khanna laklibani khanduna thoina kaisu akibadi leiramde makhoi ahumna leiriba ka adu thongsu pande thongnawsu ikai kaire makhoi ahumna pothaduna leiringai aduda konung adugi akoibada khongji amagi khujigi jireng lawba khonjel taba horaki makhoi ahum adu mamit mana khangsing singi hanadagi tamnai khangna changlakhiba konung asida khitang makhol ama tarakpada swai lawba haibasi mausani makhoi ahum sing adu torchlight singdu tap paisinduna mirak narak singna leine khongji makhol aduna sum naksila aga moi ahumna leiriba ka adugi maning thangma mapa aduda chap lepkhre ngasai makhaidi khongji makhol adu koichen chenbagi makhon oirambani hojikti khongthang adu tapna lumna thangba horakle khongji makhol adusu sum naksilak aga moigi ka hek thongal mapan aduda khongji makhol adusu chap lepkhre matau asida
Bijoy famlambadagi puk haugalaga thokpa hauki. Khambaga Ibomchagasu torchlight ama adu pairaga Bijoy gi matung inaduna tungmang yenglaga thori. Phanadi chawi konung manung adu moina leiriba ka adusu adum chawi. Ka dagi thong mapan phawba lakpadu phana adum sangi. Makhoi ahumna thong mapan joksilakpadagi ngasai dagi tumil leramba khongji makhol adu konung adugi mayai lambi chatfam aduda kanna chenki. Chenki badu tungdagi uhobani masam yamna sangna ui nupi adu. Ipa sufari khomjin tasimbidraba samlangni urubada. Jawai sabi amana set kadaba phije leitini. Khongda payan khutta khuji makhoi ahumna tungdagi asum yenglambadagi nupi adugi matung innarakli. Chawraba konung aduda makhoi ahumna thiba phangkhidre. Ngaihak tumin leirami adugi matung konung adugi awang thangba maikei romda nupi ani wari sanari. Mayek sengna tabadi nate murum sonba khonjen adu taba hore. Makhoi ahum adu tu chap jungi khangaudana tawrukliba matau aduda. Akiba khangde pongjaramba aphawba nupa ahum adu kibana makla thak niglakle. Bijoyna iping-pingna hairi. Tu ada nupi ama leblaga leire yengo. Khambaga Ibomchaga mamai adu phat leithore. Leithorakpa aduda nupi adu makhoi ahumda munna yenglaga leplaga lermi. Bijoyna nupi adugi manakta chatkena khong thangba hawi. Khambana Bijoygi makhut adu tap pharaga tap nairi. Aiko. Bye. Kaino nangna chatke tawridubo. Asi hairaga Bijoybu makhoi anigi manakta chingsili. Nupi adu makhoi ahumna munna yenglambadagi leimaido phamtharakre. Aduga mamit adudagi pendana mitlupirang hintharaga sut kappa horakle. Aduga akiba khonjal amada asumna hairaklami. Nakhoina aigi lambida ayatpa pibadi karigino. Asi hairaga tabada hainadaba khonjal aduna sitha kapli. Makhut aniduna mamai khumjillaga makhutusu imon na ui. Setliba phijol adusu iman malli. Makhoi ahumdi mamangda changsilbasu ngamdre tung hallaga chatke hairabasu ngamdre. Tawfam khangdana akiba amaga loinaraga makhut chejet painaduna lepli. Nupi asina makhoi ahumbu asuk apandi thoangi haibada khandaba mali. Asumna kapna nupi adu konung adugi ka amada asum sangkre. Makhoi ahum adusu nupi aduna hek mangkibaga moi ka tamna prap changsilai. Ka yaubaga sor sangna hondoklaga makhoi ahum adu wari sanari. Bijoyna hairi. Ngasidi sengna ure nupi ama leilei haibase. Mana seli chariba phijonduna takpadi hojik matamgi oidre haibane. Asukuina mafam asida leiraklishe kai pendaba leibagino. Yeningdro noidi bai. Khambana paukhum amuk pirai. Bai, ekhoina laglibase pumnum asi khangdokse haina lagibani. Aidi masi khangdana hallaroi. Asumna ahing adumadi uchinna chinna haukre. Mathangi numitni makhoi ahum anakpa dukan ama leiriba adomda lai. Dukan adu pochai suna phangbada natana thainagi oiba mutkraba natraga mutki dauraba polam kaya jokhattuna thamba dukan amasuni. Thaina ipa ipusina sizinaramba khusu khulai hidak phuna chingba tongan ba polam chairam kaya amasu mai yauribani. Ibomchadi dukal aduda leiriba ariba polam sing adu urubada yamna hinadre. Akiba fawi kariginodi masanasu khangjaponteko. Bijoyna hairaklami. Ine pot kita laukhigeba. Asi hairaga makha tarai. Ine sida thamliba mayam asibu museumgumba amada sinakhiba yadabro ine. Dukan phambi Sanatombi adu hanglakliba wahang adu nathairaga hairi. Noi ahumla konung asida leirise. Khambana phatkum lai. Ine mane ekhoi ahumne. Sanatombi Bijoyda ngakna amadi munna yenglaga hairi. Ibungo nangdi kari naming kauge kanagi machano. Bijoy su ichamna khumlai. Ine thangnaba khulgi laisrambi molgi machane ine khangbibro. Sanatombi wa makha tarakre. Bijoyda adum ngakna mitkuptana yengduna laikre. Aduga tapna hairi. Nakhoi ahungi manungda mahak simadi gunjamna cheli
Noi anina mabu khar seno. Konung manung aduda aidi leidi leheningde ko. Aduga amuk makatan hairi. Mafam asida thamliba ariba pochai sing asidi aigi imabu pokpiba abok tuna thambirambani. Ningsingnaba thamjabani adubu kanadasu pitok aroi haidana mafam asida adum thamduna leiribani. Asumna makhoi ahum dukan adudagi kari no khara leiraga amuk ariba konung aduda lai. Nungthingi matamni makhoi ahumna konung adugi akoibada sumchatuna kari leiri haiba yengthoklami. Tanja aduda bijoidi atamnana ka amada changkhre. Bijoina changkhiba aduda khabaga ibomchagadu uhaudre. Bijoina khongjigi makhol ama tarakliba ka adu tamna changlai. Yamna nungsina sakpa isai asigi saisak amasu yauri. Bijoy gyan ta khidabagum tauri. Tarang malang amada asum chatli. Ka aduda yaubaga mahak pungaw ngawkre. Aduk ningthijabi nupi adu laimren siza tombigi saklonda jagoi khudek tamduna leirami. Bijoy adu laimren siza tombigi fajaraba jagoigi tantha aduda tawduna leiri. Sizana Bijoy bu changla u haibagum makhut khattuna koksili. Bijoy so asum changsilai siza tombina Bijoy bu pumsum sungkre. Makhoi ani jagoi saminari. Jagoi saba haitaba Bijoy adu ngasidi siza tombiga kaya fazana sakhre jagoi adu. Asomdana khabaga ibom chagana Bijoy thiba phangdabagi konung manungda changlaklaga koithi thiba hauri. Asum thirakpada Bijoyna mathanta ka amada jagoi saribadu uri. Khaba chensinduna Bijoy gi makhut khudang adu tap pharaga khangching chingli. Bijoy haujiktada gyal lai. Nakal amada lemren sija tombi leplamdre. Gyal lakpaduda Bijoy mami leithoklaga ani duda hairi. Kyam kuire. Sina mafam asida lermsina. Hojikta aigina kanda lemren sija tombi ni haidana ama leplaga jagoi saminarambani. Dumna hek hairakpaga ka adugi thongnau anamba sing adu makhon hauna gam launa thingjilai. Nungshitsu maikei khangdana humba horagle. Ngasai makhoi lotuna leiramba sijagi thawai adu akiba saglon amada makhoi ahumgi tungdagi Bijoygi mangak samda pairaga chingthokre. Magi manak tamna. Khabaga ibom chagadi thawai aduna tauribadu ipingpingna Bijoygi makhutudang paiduna yali. Asidagi thawai aduna Bijoygi makhori pairambadagi khambagi makhori adu taplauna amu pairaga metpa hori. Ibom chana manak adaida leiramba cheitup amana thawai adu tamna langai. Kibana mankibana khongraugi side pocket yauriba maikhet adu fawa lokthokpa ngamkidre. Bijoy su adu mangai uchina china maikhet upu adu lokthoklaga mai phat kheli. Somda khambadi makhori charam metpaduda lawbasu ngamdre. Sijagi thawaina yam pianna akiba khonjel da lauri. Aigi lambida jet ke khangano. Asi hairaga khambubu phaklangda thomjillaga makhada tarai. Sijana Bijoy da munna yenglaga sansaraga Bijoy gi manak tamna asum changlai. Sijagi thawaina maithongda nokmi sansaraga changakpa adu ubada makhoi ahumdi tawfam khangre. Maikhet adu amma amuk kheli amma amuk khet tawduna maikhet upu adusu loisille. Sijagi thawai aduna Bijoy gi mapa yoramdaida chap lepkre. Machi amma fawa lengak khidre. Bijoy adu kimanbana mamai adu makhuna khumjillaga nonthaduna lerambadagi tumil lekhiba aduda mamai adu haifettang nongkhatlaga thawai aduda yengluba matamda sija tombigi maithongda sinthariba miluk pirang adu urure. Sija tombigi thawai aduna hikna kaplaga pendabigi kholau adu khongthang naina laurakli. Aibu mafam asida itomda hundoktuna thamlaga nangna kaigi chakhribano. Wai asi hairaga pendana hikna kappa hori. Matau asida Bijoy su kirambadagi thamoida karigumba ama khangningbana henkre. Tapna hogalaga sija tombigi manakta asum changsilai. Matau aduda khabana bai changhino asi haina lauri. Bijoy loina tai adubu ma tasinnadana asum changsilaga sijagi mamangmaktada leptuna sijabu yengli. Aduga tapna mong hadana hairui. Nangbu kanano karigino nangna adu pendana kaplibadi.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯂꯣꯏꯌꯦ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯈꯝꯕ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯊꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯉꯝꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ
ꯑꯩꯕꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯥꯟ ꯇꯣꯡꯕ꯭ꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ 이콧 ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ